Ren ai ua nonnom ren. I emon mi nukumach. Epwe chok uno sassatai. Ipwe chienata ika pwin kewe. Ena seseni, ese nukuniti non ukukun 1 ika 2 wik. Ewe manauei, ewe paren fengen. Yes. Ena, nokunokuno ani mi ua seri. Ena manauei, awe. Ewe paren pupunu. Ese siri ka. Pwata ena nokunokuno ani mi ua seri. Iwe ua mefi, ise siri ia ikono ia. Ise kokori, chommong famini won ei famini ise kuna. Ise pwan sisine. Wete, ai no riaffou, ise kan mochen ai we sini ngeni seni, ise mochen ai we pwan riaffou. Iwe ra peni ra i. Wete ra sini pwe ien, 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 porouso. Ira chok kechiw, ira chok, ise pwan ereni. Tori, ai noun. Mi chok fisu senikemi. Ra kan kechiw, ekkewe kukkun, kechiw fengen. Ra riaffou, ra mo fitir kechiw. Ese wor ien anisi, fokkun mak chok non imwen ewe. Tori Feni, sia wor, sia wor. Kot a pokiten angang non ewe famini. Ua kan nom imwen ewe, iotek ngeni Kot. Iotek ngeni Kot. Epwe pwisin pwar ngeni netipan. Ika pwe iwe, ei famini, mi fang ngeni ika. Epwe pwan angei, epwe sapu ei famini. Iwe pwan chommong ai su seni punuwei ien. Ua seseni inei we a tori Merika. Ua tou i. A tou i seni punuwei ien. Ina, e wor kono teamo. Ai ua no Utah, iwe seni ina a song ngeni. Are pwata angei seni ai we famini epwe chok nikiti. Pwe epwe pwisin angangen ai we famini. Iwe ua pwan tumunuoch pun netipei, esap iwe. Pwe mi wor, use sinei pwe mi wor Kot non ai we famini. Tori an Pastor Griffin a ekketto, ua kan osukuna kemi ka fori ai fellowship non imwen ewe. Share it for the Lord in the name of Jesus. Give him the glory. Karasoro koina kan karasaya. ministry. Hallelujah. Ua chok pwan tongeni tori ekkewe Sister Sonia, Pastor Griffin a kan etto fellowship ren. Iteiten an etto fellowship ren pun iwe ese kan no paro. A simon pwan. Iwe ach Samon a pwisin angang non punuwei we, pwan pwinin chok. Tou, a tingor ngeni Kot pwe ika tou epwe angang ngeni. Chok tou pwan niwiniti manauan. Iwe, Kot a angei non ei. Hallelujah, Jesus. Punuwei we, iwe, punuwei we a kan era ia looking iwe, ese pwan ekieki. Praise the Lord. Kinisou ngeni Kot. Kinisou ngeni Kot. Pun iei met a mochen ngenikem. Ese mochen an famini epwe ta. Pun iei met mi amonnata pwe am aipwe chon angang ngeni. Amen, amen.